L'armée d'Absalom a fui, et dans la forêt d'Éphraïm, Joab tue Absalom, et le peuple en fête remplit de sang Mahanaïm. Vieux roi pleure son fils mort devant l'armée victorieuse. David, arrêtant d'un geste son armée, dit aux soldats : Mes guerriers d'Israël, vous êtes dès ce jour et mes os et ma chair. Le roi vous remercie. Vous avez rétabli la paix en Israël. Ses ennemis, David élève à Dieu son cœur plein de reconnaissance. Thank you.
David est vieux, chargé de gloire, dans son palais de cèdre et d'or. Et de nouveau son orgueil parle, car il fait dénombrer son peuple pour connaître sa force. Et trois fléaux lui sont prédits dans la nuit des prières, et l'ange de la mort frappe Jérusalem de son épée de